melainkan dengan mahabbah, melainkan dengan sifat mahabbah. Nah, itu alasannya. Ya. Nah, kemudian Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menyebutnya melalui kitab ini dalam analogi ada seseorang melihat makhluk yang sangat hodoh di padang Sahara. Itu analoginya ya. Okey, kemudian lalu ia bertanya, siapakah kamu? Maka jawab makhluk yang hodoh itu adalah, aku adalah amalan burukmu. Jawab makhluk hodoh itu. Apakah yang dapat menyelamatkanku daripadamu? Maka jawab makhluk yang hodoh itu, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu ya. Jadi kata kunci yang kita mau bincangnya ya. Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi apa? Kita belajar sudah. Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi wasilah kan? Nabi itu sendiri adalah wasilah ya. Satu sisi dan sisi lain kita mengatakan bahawa agama itu wasilah yang menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian sisi lain kita mengatakan bahawa agama itu adalah Nabi dan Nabi itu adalah wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kita bercakap tentang mahabbah. Kenapa didatangkan kepada kita dengan salawat? Nah, walaupun poin besar kita adalah salawat. Poin besar kita adalah mahabbah kepada Allah ya. Tetapi ya, mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak berlaku melainkan kita mahabbah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, itu satu hal penting ya terkait dengan mahabbah. Nah, dalam arti kata yang lain, mahabbah ini tidak berlaku melainkan mahabbah kepada Allah ya, kepada Allah. Tidak berlaku melainkan kita mahabbah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini poinnya. Nah, jadi alasan ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala ya. Alasan ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala muka surat 34 surah Ali Imran ayat 31. Nah, itu dalilnya. Ya, dalil tidak berlaku mencintai Allah Subhanahu wa taala melainkan dengan kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jelas di sana sudah. Okey, jadi kita balik kepada fakta dasar. Ya. Kita balik kepada fakta dasar kita. Allah, agama, diri. Ya. Dan agama itulah yang terkait dengan Nabi. Nabi adalah agama, agama adalah Nabi. Ya. Jadi seolah-olahnya diri kita di sini ya, mencintai Nabi dan dari situlah kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu seolah-olahnya. Nah, jelas kan? Jadi fakta-fakta dasar itu sangat berguna untuk kita, jangan main. Sebab itu boleh suruh hafal, suruh ingat. Ya. Engkau tidak mencintai Allah melainkan kau mencintai Nabi. Nah, begitu. Tidak berlaku mencintai Allah tanpa mencintai Nabi. Nah, justru menghubungkan kita dengan Nabi adalah salawat. Dan Nabi lah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini kita berulang-ulang sudah kita sebutkan. Okey, kemudian nah, jadi analoginya itu kita sendiri baca saja kan, tidak perlu huraian-huraian. Nah, kita tengok fakta Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni.
Katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutilah daku, ikutilah daku. Daku itu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daku ai baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, ayat ini turun ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak Ka'ab ibnu Ashraf. Ka'ab ibnu Ashraf dan sahabat-sahabatnya masuk Islam. Ka'ab ibnu Ashraf orang yang beragama Nasara pada asalnya, beragama Nasrani, ya. Jadi Rasulullah SAW mendakwahkan beliau dan mengajak beliau untuk masuk Islam. Nah, perkara kuat yang menyebabkan baginda Rasul mengajak mereka masuk Islam adalah kerana mereka mengatakan bahawa mereka mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka berkata, mereka ai Ka'ab ibnu Ashraf dengan sahabat-sahabatnya. Mereka berkata, kami berada dalam kedudukan sebagai anak-anak Allah. Ini dakwaan orang-orang Kristian kan? Dakwaan orang-orang Nasara. Ya, orang-orang Nasara mendakwakan penganut Nasara itu sebagai anak-anak Allah Subhanahu wa taala, sebagai anak-anak Tuhan. Nah, ini dakwaan yang meletakkan Tuhan itu beranak. Dan antara sebab Allah Subhanahu wa taala menurunkan surah Al-Ikhlas, ya. Surah Al-Ikhlas. Nah, surah Al-Ikhlas tahukah? Surah Al-Ikhlas tahukah Bang Aqil? Apa? No. Pandai Bang Aqil. Boleh menikah sudah. Ya, surah Al-Ikhlas adalah Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, antara asbabun nuzul, sebab turun surah Al-Ikhlas itu kerana Allah menjawab tuduhan orang-orang Nasara, ya, yang mendakwakan mereka adalah anak-anak Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada menjawab tuduhan orang-orang Nasara bahawa Tuhan itu ada bapa, ada ibu, ada anak dan sebagainya. Ya? Okey. Jadi mereka berkata, kami berada dalam kedudukan sebagai anak-anak Allah dan kami sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ini yang menjadi ilat, ini yang menjadi alasan, ini yang menjadi pendorong kenapa baginda Nabi SAW mengajak Ka'ab ibnu Ashraf dan rakan-rakannya untuk masuk Islam. Okey, lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, turun firman Allah kepada nabinya Muhammad SAW, katakanlah wahai Muhammad, jika benar-benar kamu mengasihi Allah, maka ikutilah daku. Nescaya Allah mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan ingatlah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Imran ayat 31. Nah, ayat penuhnya berbunyi, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dhunubakum. Lagi? Wa yudkhilkum, betulkah? Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Itu bukan surah, itu bukan Al-Imran ayat 31. Ayat lain. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dhunubakum. Kemudian wallahu ghafurur rahim. Ya, betul. Ya, itu Al-Imran ayat 31. Nah, jadi dalil ini menunjukkan kepada kita seperti kita sebutkan tadi, ya. Dalil ini menunjukkan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak berlaku melainkan perlu kita mencintai Rasul, mencintai Nabi, khususnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dasar itu langsung menjadi ilmu kepada kita. Ya. Diri kita, nah kita di situ mizi mencintai Nabi. Nah, dengan sendiri berarti mizi mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau mizi mendakwakan dia mencintai Allah tanpa mencintai Nabi, nah itu bohong namanya. Jelaskah? Nah, isu sekarang adalah
kita sedang belajar bagaimana untuk membangunkan, bagaimana untuk membina sifat cinta kepada Allah dalam diri kita. Nah, itu kita sedang belajar. Kita mula belajar. Okey? Nah, jadi faham sudah kita. Ya, sekurang-kurangnya kita faham, mau mencintai Allah tidak perlu mencintai Nabi SAW. Nah, begitu. Ya. Nah, sekurang-kurangnya jalan mencintai Nabi itu adalah bersalawat kepada Nabi kita Muhammad SAW. Nah, itu sekurang-kurangnya. Nah, nanti ada lagi, tidak memadai dengan salawat itu. Nah, kita bersalawat saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salatnya tidak, apanya tidak. Nah, jadi itu salah sudah kan? Okey. Kemudian kata musannif, kecintaan orang-orang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mereka mematuhi perintahnya. Nah, itu. Bagaimana kecintaan seorang mukmin kepada Allah? Nah, jadi katanya mereka mematuhi perintahnya. Tidak ada kecintaan tanpa mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini dakwah cinta, kita mendakwa cinta kepada Allah. Selawat kepada Nabi tidak. Ya. Mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala tidak. Sebaliknya bercanggah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, bermaksiat dan sebagainya. Nah, maka itu tidak memberi makna cinta kepada Allah Subhanahu wa taala maupun kepada baginda Nabi SAW. Ya. Kemudian katanya mengutamakan ketaatan kepadanya. Nah, termasuk kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala selain mematuhi perintahnya, mengutamakan ketaatan kepadanya. Nah, apa maksud mengutamakan ketaatan kepadanya? Nah, di sana antara yang diberikan oleh para ulama adalah melebihkan Allah Subhanahu wa taala. Ada yang memberi makna mendahului Allah Subhanahu wa taala. Ada yang memberi makna menggunakan istilah Arab juga mengaulakan katanya, gitu kan? Mengaulakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara kesimpulan berdasarkan kepada istilah-istilah yang digunakan pakai oleh para ulama, nah kita ambil makna mudahnya adalah mengutamakan ketaatan kepadanya dengan makna mendahulukan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala, mendahulukan urusan-urusan dengan Allah Subhanahu wa taala melebihi kepentingan diri kita sendiri. Nah, itu makna mudah, makna secara kesimpulan. Nah, itulah makna mengutamakan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua sudah. Kecintaan orang-orang mukmin kepada Allah adalah mereka mematuhi perintahnya, itu yang pertama. Yang kedua mengutamakan ketaatan kepadanya, dan yang ketiga mencari keredaannya. Ya, mereka berusaha mencari keredaannya. Nah, bagaimana mencapai keredaannya? Nah, mencapai keredaannya dengan memusatkan, memfokuskan semua perkara kerananya, ya. Memfokuskan semua perkara, semua hal, semua perkara. Nah, kalau Ibnu Athaillah mengatakan untuknya, kepadanya dan kerananya. 3 di situ. Kan? Betulkah boleh sebut? Kepadanya, baginya, kepadanya, kerananya. Betul kan? Ada istilahnya. Nah, kalau tidak silap boleh, tapi tetap tidak sesat di situ. Betul sudah. Nah, baginya, untuknya, kerananya. Begitu. Kan? Yang dimaksudkan lillahi rabbil alamin. Nah, itulah yang dimaksudkan mencari keredaannya. Sedangkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada orang mukmin, nah manakala Allah Subhanahu wa taala nanti membalas, kita guna istilah membalas ya. Mencintai, sedangkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang mukmin adalah dia memuji mereka serta memberi pahala.
Ya, dia memuji orang-orang mukmin serta memberi pahala, keampunan, kenikmatan, rahmat, pemeliharaan dan taufik kepada mereka. Tentang ini kita belajar sudah di dalam kitab Futhul Ghaib, ya. Allah memberikan pahala. Nah, itu kerana hak Allah. Sebab itu kita pada satu sisi orang-orang kerohanian, mereka tidak mereka ditegah daripada bertujuankan pahala, ya, secara langsung maupun tidak langsung. Mereka ditegah daripada bertujuankan kepada pahala, ya, lebih kepada bertujuankan kebajikan. Nah, itu kita sebut sudah kan. Nah, pahala itu milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita bertujuankan kepada pahala, nanti kita mau besar-besar saja. Mana ada orang mau pahala kecil-kecil? Kan? Kalau dikatakan sembahyang berjamaah itu pahalanya 1 saja, sembahyang sendiri pahalanya 27. Nah, semua orang sembahyang sendiri saja, kan? Betul kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada hadis Nabi memberikan pahala yang besar kepada orang yang sembahyang berjamaah. Begitu kan? Nah, jadi yang besar itu dikejar, yang kecil itu tidak dipedulikan. Nah, itu sifat. Sekiranya pahala menjadi tujuan, faham tak? Sebab itu bulan Ramadan nanti semua orang membuat kenduri, Pak. Yang tidak sembahyang pun membuat kenduri, yang tidak puasa pun membuat kenduri dan sebagainya. Nah, kenapa? Kerana melihat kepada pahala. Jadi doktrin pahala pada dasarnya bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Ya. Walau bagaimanapun dia dibenarkan bagi orang awam sebagai motivasi, gitu kan? Nah, pada kita ahli ilmu, doktrin pahala tidak wajar lagi. Maka apa doktrinnya? Itu yang kita sebutkan tadi. Doktrinnya adalah kebajikan, gitu kan? Doktrinnya adalah kebajikan atau berbuat baik. Nah, itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala kemudiannya atas berbuat baiknya kita, nah, Allah kemudian memberikan pahala. Kecil kah, besar kah, itu urusan Allah, bukan urusan kita. Itu kan? Nah. Seterusnya memberikan keampunan. Ya. Ini hal-hal yang terkait dengan Allah. Kenikmatan. Memberikan kita kenikmatan. Nah, susah kita, payah kita, miskin kita. Tapi nikmat. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kenikmatan. Nah, ada orang kaya hebat mereka semua, tapi payah mah. Hidup seperti dalam neraka. Tahu tak? Nah, kawan Walid yang Walid cerita ke orang yang meninggal di atas highway. Datuk Ibrahim Malik. Meninggal dia di atas jalan raya, di atas highway sana. Nah, dia telefon Walid selalu bilang, aku ini hidup macam dalam neraka saja. Lalu dia cakap punya begitu. Dengan menggambarkan kepayahan hidupnya. Padahal duitnya banyak, juta-juta, kaya dia. Kan? Nah, akhirnya mati macam itu saja. Jadi kenapa? Kerana tidak mendapat kenikmatan. Tidak mendapat kenikmatan. Apakah kenikmatan itu duit banyak? Belum tentu kan? Apakah kenikmatan itu harta yang banyak? Apakah kenikmatan itu bini yang banyak? Apakah kenikmatan itu anak yang banyak? Apakah kenikmatan itu? Nah, semuanya tidak, Pak. Kenikmatan adalah kenikmatan bila dianugerahkan, bila diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, walaupun tidak memiliki apa-apa, tetapi Allah memberikan kenikmatan, maka itu menjadi nikmat. Nah, demikian pada fahaman orang-orang kerohanian, ya. Begitu. Dan itulah hakikatnya, kan? Itulah hakikatnya. Kalau macam kita sebutkan tadi, kaya raya pun belum tentu dia mendapat nikmat. Duit banyak tapi tidak boleh makan. Kenapa? Kencing manis. Ya kan? Itu dipantang ini, pantang itu, tidak boleh ini, tidak boleh. Nah, macam-macam. Nah, itu tentang kenikmatan. Kita belajar sudah dalam Futhul Ghaib. Walid ulang saja. Seterusnya rahmat. Rahmat dengan makna kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah melimpahkan kepada kita rahmat, artinya melimpahkan kepada kita kasih sayang. Ya. Walaupun konsep rahmat itu sendiri kita bercakap sama saja dengan yang kita sebutkan 4 terjemahannya itu. Suka, sayang, kasih, cinta, gitu kan?
Nah, Allah Subhanahu wa taala ketika dia melimpahkan kepada kita rahmat, nah mungkin saja kita berada di dalam keadaan-keadaan yang empat itu. Mungkin kita berada dalam kesukaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah suka kita. Ya? Lawannya Allah benci kita. Begitu kan? Jadi ada orang yang Allah benci dan ada orang yang Allah suka. Betul kan? Seterusnya Allah sayang kepada kita. Iya. Memang ada hadis-hadis yang menyebut begitu kan. Allah sayang. Kan? Dan ada orang yang Allah kasih, begitu kan? Dan seterusnya Allah Subhanahu wa taala cinta. Nah, ranking yang kita sebutkan tadi, suka, sayang, kasih, cinta, kalau pada sisi kita hambanya menjadi tabi'i, betul? Ya? Kalau pada sisi Allah Subhanahu wa taala, nah itu sifatnya. Tapi pada sisi kita itu menjadi tabi'i. Kenapa menjadi tabi'i? Nah, tidak ada orang yang datang terus-terus cinta. Ya kan? Datang-datang terus cinta, nah itu bohong, Mbak. Kan? Kau jumpa perempuan, aku jatuh cinta padamu. Nah, jaga, Mbak. Yang namanya perempuan sila jaga. Kalau lelaki jenis itu, tahu tak? Kan? Katakan Mizi datang-datang pada si Lina bilang I love you. Kau tampar saja si Mizi itu, tahukah? Nah, bohong saja, main-main dengan cinta dia. Jangan, Mbak Mizi. Jangan. Nah, karena tabi'i manusia, tabi'inya bermula dengan suka, betul? Ya, lepas kau suka, kau pandai-pandai sayang sudah. Kan? Lepas kau sayang, kau pun pandai-pandai kasih sudah. Lepas kau kasih, nah, baru kau pandai-pandai cinta. Nah, ketika kau bercinta, kau tidak ada jalan lain lagi melainkan bersatu dengannya. Betul kan? Tanpa bersatu, kau boleh jadi gila. Betul kan, Mizi kan? Nah, itulah orang panggil angau. Bahasa Melayu, orang sebut angau. Ya, orang sebut apa lagi? Macam-macam istilah kan? Nah, faham tak? Nah, angau itu bahagian daripada gila. Kenapa? Karena tidak bersatu. Sebab itu, percintaan, bercinta, dan nantinya perlu bersatu. Demikian juga dalam kiasan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nantinya ada kesatuan di antara Allah dengan kita dengan Allah. Ya, bukan kesatuan-kesatuan yang difahami oleh wahdatul wujud dan sebagainya, tapi kesatuan dalam bentuk kita meredai Allah dan Allah meredai kita. Fahamkah? Nah, itu. Tapi secara tabi'inya, nah, ya, mesti bermula dengan suka, kemudian sayang, kemudian kasih, dan kemudian cinta. Ya, okey. Dan itu semua tertakluk ataupun terkandung di dalam rahmat. Ya, terkandung di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkataan induk bagi menggambarkan suka, sayang, kasih, cinta antara Allah dengan hamba, nah, rahmat. Ya kan? Okey. Seterusnya pemeliharaan atau penjagaan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Nah, itu pun kita belajar di dalam Futhul Ghaib juga. Ya, Allah memelihara, Allah menjaga kita. Ya, apabila Allah menerima kita, apabila ngam kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu kan? Ngam dalam soal iman, ngam dalam soal Islam, ngam dalam soal ihsan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah melimpahkan pemeliharaan, penjagaan kepada kita. Ya, Allah mencampakkan rasa tidak suka kepada maksiat. Ya, mencampakkan rasa suka kepada taat. Nah, itu bentuk-bentuk pemeliharaan, bentuk-bentuk penjagaan Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Kenapa? Kerana pada hakikatnya kita mau tinggalkan maksiat pun tidak mampu, betul kan? Nah, membangun solat pun tidak mampu, bah. Kalau tanpa jika tanpa penjagaan, pemeliharaan Allah SWT kepada kita, kan Mizi kan? Nah, mau bangun solat saja pun susah kita kan? Nah, Masya Allah. Nah, di sana sangat perlu penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Sangat perlu pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita. Ya, kita bukan ada daya, bukan ada upaya, melainkan dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala itulah, ya, menjadikan kita punya daya, punya upaya, ya, untuk membebaskan diri kita daripada pengaruh-pengaruh derhaka, pengaruh-pengaruh maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah.
Dan taufik katanya. Begitu juga taufik. Nah, kita belajar juga taufik ini. Ya, taufik itu apa? Mizi? Hah? Kuat sikit bah. Motivasi akal. Ya, boleh diterima itu. Ya. Taufik adalah motivasi akal. Antara taufik dengan hidayah, sepakat para ulama mengatakan taufik dahulu. Datangnya taufik dahulu, kemudian baru hidayah. Ya. Nah, artinya taufik itu sesuatu yang menggerakkan akal kita berfikir. Ya. Nah, ketika akal kita bergerak berfikir, nah nanti barulah datangnya hidayah. Ya. Mula-mula datang hidayah apa? Nah, mula-mula datang hidayah ilmu, kemudian hidayah akal, kemudian hidayah hati, kemudian hidayah Allah Subhanahu wa taala. Itu konsep memahami hidayah, ya. Kadang-kadang orang bilang dia tidak dapat hidayah, macam mana mau buat? Mau dapat hidayah macam mana? Dia sendiri pun tidak membuka, ya. Tidak membuka pintu-pintu untuk mendapat hidayah itu. Satu sisi. Nah, sisi lain para ulama berpendapat hidayah itu ada di sekeliling kita. Ya. Hidayah itu ada di sekeliling kita. Di rumah kita saja ada 10 hidayah, mungkin. Ya kan? Kalau hidayah itu diukur dengan Al-Quran, nah di rumah kita ada 10 hidayah. Ya kan? Dalam bilik ada 2. Bilik tidur. Kenapa letak Quran dalam bilik tidur? Kenapa letak hidayah dalam bilik tidur? Takut hantu masuk. Itu fahaman-fahaman sesat yang ada dalam masyarakat kita. Jadi yang tidak ada, okey? Kalau kita katakan tadi taufik itu ada di sekeliling kita, penuh di sekeliling kita, banyak di sekeliling kita hidayah itu. Nah, yang tidak ada itu apa? Boleh faham tak soalan? Ya. Hidayah ada di sekeliling kita. Kalau dalam surau ini banyak hidayah itu. Ya, ada di sekeliling kita. Tapi kita masih macam hantu juga. Nah, berarti apa yang tidak ada? Nah, taufik. Jelas kan? Taufik yang tidak ada. Berarti apa? Artinya motivasi kepada akal untuk bergerak itu tidak ada. Nah, itulah yang menjadi dilema kepada umat manusia. Faham tak? Itu sebahagian daripada dilema. Dilema yang ada pada umat manusia. Ya, jadi dia tidak tahu berfikir. Karena taufik itu tidak ada. Ya? Nah, sebab itu ada doa. Walid lupa sudah doa ketika musannif, ketika mursyid, ketika guru kami membaca tentang ini, dia bilang doa itu ada satu doa yang Nabi SAW mohon dilimpahkan taufik. Ya. Macam mana bunyinya lupa. Okey. Dan taufik kepada mereka. Nah, semua itu apa? Semua itu merupakan ganjaran ataupun kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada orang mukmin, yang mempunyai ataupun seorang mukmin yang mematuhi perintahnya, mengutamakan ketaatan kepadanya dan mencari keredaan dengannya. Dan ketiga-tiga poin itu disimpulkan kepada mahabbah, ya. Ketiga-tiga poin itu disimpulkan kepada makna mahabbah. Nah, nanti jika ditanya makna mahabbah itu apa? Nah, makna literalnya adalah cinta, kasih dan sebagainya. Itu makna literal, ya. Makna praktisnya adalah itu, mematuhi perintahnya, mengutamakan ketaatan kepadanya dan mencari keredaannya. Okey, kemudian dikatakan bahawa dalam Ihya musannif kitab ini juga Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, barang siapa yang mengaku 4 padahal bukan 4. Nah, ayat ini bunyi macam canggung saja kan. Barang siapa mengaku mengaku ada 4 kebaikan pada dirinya, ya. 4 yang pertama itu kebaikan, ya. Ataupun dalam arti kata yang lain, mengaku atau merasakan baik, mengaku atau merasakan bagus,
mengaku atau merasakan apa lagi kita mau sebut? Baik, bagus, memadai sudah. Ya. Nah, jika dia mengaku 4 perkara, mengaku empat hal yang kita sebutkan tadi, nah padahal bukan 4, berarti padahal tidak ada 4 itu, nah berarti ia berdusta. Nah, tentang apa? Barang siapa yang mengaku mencintai syurga, ya, mencintai syurga, tetapi tidak mengamalkan ketaatan, nah ia berdusta, berarti pembohong itu. Kalau di sini perkataannya berdusta, ya, istilahnya berdusta, ini sesuai dengan istilah tasawuf. Adapun istilah yang kita pinjam daripada usuluddin, nah itu nifak namanya, kan? Istilah yang kita pinjam daripada usuluddin, kita sebutkan apa? Nifak, munafik, nah begitu. Nah, barang siapa yang mengaku mencintai syurga tetapi tidak mengamalkan ketaatan, ia berdusta. Nah, itu dusta yang pertama. Ya. Jadi kalau ditanya, semua orang mau syurga saja, tetapi tidak mengamalkan ketaatan. Sampai-sampai dia nyanyi, "Ku nantimu di pintu syurga." Kan? Tahu gak kau lagu tu? Kau tahu gak, Mizi? Nah, coba kau nyanyikan. Andainya aku pergi dulu sebelummu. Itu kan? Betul gak? Ya. Kau tahu gak lagu itu, Fia? Tahu? Nah, kau pun tahu juga. Masya Allah. Aku pikir aku seorang saja yang tahu. Kamu orang pun tahu juga, Kak. Nah, yang nyanyinya itu agamanya Kristen. Orang India, Tamil. Agamanya Kristen. Nah, dia pun cakap, nanti ku tunggu di pintu surga. Tahu gak? Oke. Barang siapa yang mengaku mencintai syurga tetapi tidak mengamalkan ketaatan, ia berdusta. Nah, walaupun satu sisi syurga itu bukan menjadi tujuan, kan? Nah, itu satu sisi yang kita bincang dari sudut kerohanian, bahwa syurga bukan tujuan, bahwa pahala bukan tujuan, apapun bukan tujuan. Tujuan kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu kan? Nah, itu satu sisi. Tapi dari sisi ini kita bercakap untuk menggambarkan yang kita ini sebenarnya berdusta, ya kan? Nah, barang siapa yang mengaku mencintai syurga tetapi tidak mengamalkan ketaatan, ia berdusta. Barang siapa mengaku mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, tetapi tidak mencintai para ulama dan orang-orang miskin, nah ia berdusta. Jadi di situ pertama mencintai syurga, ya, tapi tidak mengamalkan ketaatan, ia berdusta. Nah, yang keduanya mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi tidak mencintai para ulama dan orang-orang miskin. Ya. Kenapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat mencintai ulama, ya, dan sangat mencintai orang-orang miskin. Nah, ada hadis sahih dan khusus terkait dengan Nabi sangat suka, ya, Nabi sangat suka umatnya yang berilmu, nah berarti ulama, ya, dan Nabi sangat suka orang-orang miskin, ya, sampai-sampai, ya Allah, himpunkanlah aku dengan orang miskin, hidupkanlah aku dengan orang miskin, matikanlah aku di kalangan orang yang miskin. Nah, itu doa baginda Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, hadis itu, ya. Nah, jadi berarti di sana menunjukkan Nabi sangat mencintai para ulama dan sangat mencintai orang miskin. Nah, jika kita mencintai Nabi SAW, kita perlu mencintai para ulama dan perlu mencintai orang miskin. Jika tidak, nah ia berdusta. Ya, kita berbohong juga di situ. Nifak dalam istilah yang kita pinjam daripada usuluddin. Ya. Barang siapa mengaku takut kepada neraka tetapi tidak meninggalkan kemaksiatan. Nah, barang siapa yang mengaku takut kepada neraka tetapi tidak meninggalkan kemaksiatan, tidak meninggalkan penderhakaan, percanggahan dengan hukum, dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, nah di sana ia berdusta. Nah, itu yang ketiga. Dan yang keempatnya, barang siapa mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi mengeluh terhadap ujian, nah ia juga berdusta. Yang keempatnya, ya,
mengeluh terhadap ujian. Ya. Nah, ia berdusta. Masya Allah. Astaghfirullahaladzim. Kita juga mengeluh kan. Nah, Walid juga mengeluh terhadap ujian. Mudah-mudahan Allah mengampunkan sesuai dengan kita. Yang penuh kelemahan. Nah, sekurang-kurangnya 4 perkara itu menjadi pelajaran dan pengajaran untuk menggambarkan menggambarkan tentang kecintaan, ya, menggambarkan tentang kecintaan, khususnya kecintaan kepada Nabi dan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kecintaan kepada Nabi saja di sana mencintai para ulama dan orang miskin. Kalau kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala di sana jangan mengeluh terhadap ujian. Nah, sekurang-kurangnya kita dapat poin, ya, kita dapat poin untuk kita melihat dan menilai diri kita terkait urusan mencintai Allah Subhanahu wa taala dan terkait urusan mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apalagi kita faham bahawa mencintai Nabi itu merupakan jambatan, merupakan wasilah, merupakan penghubung di antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian kita didatangkan dengan bait syair daripada Rabi'ah al-Adawiyah. Rabi'ah al-Adawiyah adalah tabi'in sezaman dengan Imam Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Rahimahumallah. Kedua-duanya mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Rabi'ah al-Adawiyah, nah seorang seorang sufi, digelarkan sufi. Nah, kelompok Wahabi mengatakan dia sesat. Nah, perbincangan mereka tentang Rabi'ah Adawiyah. Nah, kesimpulannya Rabi'ah Adawiyah itu sesat. Masya Allah. Walid pernah dengar perbincangan itu. Oke. Nah, pada sisi kita, Ahli Sunnah wal Jamaah, Rabi'ah Adawiyah ini salah seorang figura. Orang yang tabi'in, nah hidup di zaman tabi'in yang kita boleh mengambil teladan, ya, daripadanya. Ya. Walid tidak sempat untuk menceritakan siapa Rabi'ah Adawiyah, nanti kita cari sendiri. Nah, dia melontarkan satu syair. Nah, Walid mau baca syair tidak tahu. Ya, baca kayu saja. Kau bermaksiat pada Tuhan, katanya. Lantas kau tampakkan rasa cinta padanya. Demi Allah, dalam kias ini mengagumkan. Kalau cintamu benar, pasti kau mentaatinya. Sebab seseorang taat pada yang dicintainya. Nah, daripada bait syair Rabi'ah Adawiyah ini, nah serangkap ayat diambil sebagai kajian. Serangkap ayat diambil sebagai kajian oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala sendiri. Nah, rangkap mana? Rangkap yang di bawah sekali. Sebab seseorang taat pada yang dicintainya. Ya. Jadi katanya, tanda kecintaan itu adalah menuruti orang yang dicintai dan menghindarkan diri daripada penentangan terhadapnya. Nah, itu tanda apa? Tanda cinta, ya. Tanda kecintaan. Ya. Ini adalah apa ya? Ini adalah pandangan dari sisi makhluk dengan makhluk. Nah, nanti kita kaitkan saja, kita hubungkan saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah menjadikan makhluk itu sebagai misal dan imtithal. Nah, kita tidak boleh ambil contoh yang lain yang bukan, yang luar daripada sifat makhluk, betul kan? Nah, kau mau ambil apa? Kan sebagai contoh untuk menggambarkan Allah Subhanahu wa taala itu ada. Kau mau ambil contoh apa? Kan? Nah, kau perlu ambil contoh dari makhluk juga kan? Nah, adanya alam ini. Nah, alam ini adalah makhluk. Berarti kita ambil contoh makhluk untuk menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Begitulah maksudnya. Ya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan makhluk ini misal dan imtithal. Misal artinya contoh, imtithal dibuat contoh. Itu kan? Nah, jelas sudah.
Okey, jadi di sini jelas disebutkan tanda kecintaan itu adalah menuruti orang yang dicintai. Nah, tanda kecintaan bagi sesiapa pun, nah dia akan menuruti orang yang dicintai. Sebab itu munculnya kisah Laila dengan Majnun. Tahukah kisah Laila dengan Majnun? Laila ini ada banyak versi. Versi Arab ada, versi Tamil ada, versi orang putih ada. Banyak versi. Versi Melayu pun ada. Kan? Yang menjadi Lailanya aku tidak tahu siapa. Zaitun. Yang menjadi Majnunnya Nordin Ahmad. Itu kan? Oh, Laila Majnun. Nah, itu. Tahu tak? Tidak tahu. Nah, tidak tahu, tidak payah aku cerita, Abang Mizi. Aku pun tidak tahu cerita. Ya kan? Cuma apa? Nah, menggambarkan kecintaan itu adalah menuruti orang yang dicintai, kan? Nah, sebab itu Mizi, kalau kau jatuh cinta kepada orang Jerman, nanti kau akan tinggalkan tempat ini, kau akan pergi ke Jerman, tahu tak? Betul kan Mizi kan? Nah. Kalau kau jatuh cinta pada orang Perancis, nanti kau tinggalkan tempat ini, kau akan pergi ke Perancis. Kau akan usaha cari duit juga untuk ke Perancis. Oh, kau mau duit, kau perlu cop kelapa sawit. Cop kelapa sawit pun cop kelapa sawit lah. Kau akan buat demi untuk mendapatkan duit dan terbang ke Perancis. Betul kan? Itulah maksudnya. Jelas tak? Dan menghindarkan diri daripada penentangan terhadapnya. Dan ini dalam konteks makhluk dengan makhluk juga ya. Kita akan menghindarkan diri daripada penentangan terhadapnya. Nah, dalam bahasa mudah kita akan hindarkan diri kita daripada bergaduh, bercanggah, ya, bermusuh dengan yang dicintai. Betul kan? Nah, jaga saja kita. Kentut pun kita tahan. Ya. Kalau sekarang mau kentut, terus bagi terus. Masa bercinta, kau tahan saja kentut itu. Kan? Tapi kalau kau terkentut juga Mizi, minta maaf terkentut, wangi bilangnya. Tahukah? Nah, sebab itu orang bilang ketika bercinta, jamban busuk pun bilang wangi. Tahukah? Allah. Nah, itu andaian saja ya. Paham kah Jul? Begitu kah Jul? Kan? Begitu kan Jul? Nah, kita tanya apa nama Pak Haji Jaafar kita, apa? Dia tahu. Okey. Nah, kiaskan dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Kiaskan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya tanda kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, nah kita menuruti ya. Menuruti menuruti, kalau orang nak orang. Ini Allah, mana menuruti Allah Subhanahu wa taala tanpa percanggahan. Ya, tanpa percanggahan. Dan menghindarkan diri dari penentangan terhadapnya, dan kita menghindarkan diri kita daripada bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tanda kecintaan. Nah, kemudian ini tentang Al-Imam Asy-Syibli, ini kisah ya. Nah, adakah yang kamu orang mau tanya? Walid pun belum sempat lagi apa ya. Walid mau baca making. Walid huraikan tempat-tempat yang Walid making saja. Berarti kita akan segera laju habis satu kitab. Nah, begitu. Nah, ada pertanyaan kah? Ya, silakan. Macam mana? Okey. Aha. Alasan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, sifat khauf itu mencetuskan sifat yang lain. Sifat khauf asasnya adalah, 9 sifat, 9 atau 10 sifat rohaniah mukmin. Kita baca macam tu, okey? Kemudian Imam Ghazali punya pendekatan berbeza dengan
Syekh Abdul Qadir Jailani, dia tidak dia tidak memberi pendekatan begini. Syekh Abdul Qadir Jailani dia menyusun terus saja. 1, 2, 3, 4, 5 sampai ke 9 dan 10. Okey. Yang memberi pendekatan begini Imam Ghazali dan ulama-ulama yang datang kemudian yang berpegang dengan pendekatan Imam Ghazali rahimahullah taala. Antaranya kalau ulama Nusantara kita Syekh Abdul Samad Falambani yang menterjemahkan kitab Ihya dengan nama Sirus Salikin. Ya kan? Tu. Jadi mereka menggunakan pendekatan ini. Okey. Tak menjadi masalah. Yang kita melihat sekarang sejauh mana pendekatan ini, sejauh mana kita tak usah bincang, kita tetap faham bahawa pendekatan ini adalah sifat rohaniah. Apa alasan Imam Ghazali memberikan pendekatan ini? Okey, satu dia kata sifat al-khauf ini sebagai sifat induk. Ya, sifat induk bagi diri, sifat punca. Sampai-sampai ada huraian dalam Ihya kalau kita baca, al-khauf ini tidak dikategorikan sebagai sifat. Yang dikategorikan sebagai sifat yang ni, yang lain-lain. Khauf itu tidak dikategorikan sebagai sifat. Khauf itu sesuatu yang mesti, pasti. Dia disebut begitu. Kan? Itu alasanlah. Ilat kita panggil. Okey, jadi kemudian datanglah dia membincang mula-mula sifat taubat. Daripada al-khauf ini akan mewujudkan sifat taubat. Kenapa sifat taubat? Kerana sifat taubat ini adalah sifat yang menghubung. Kemarin kita tulis di sana. Taubat. Di sini kita tulis taubat. Taubat ini diajar oleh agama bagi menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Sama dengan salawat. Kemarin kita tulis salawat. Sebelah sini kita tulis salawat. Nah, salawat ini adalah sifat yang menghubungkan diri kita dengan Nabi, dan salawat inilah, Nabi inilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jelas begitu kemarin kan? Kita jelas begitu. Nah, jadi maknanya daripada al-khauf ini akan menghasilkan satu sifat utama disebut dengan taubat. Selesai. Okey? Kemudian dia bawa keluar pula yang kedua ni, dia bincang sifat mahabbah. Jadi dia bagi ilat juga, kita sebutkan tadi awal tadi ilat dia. Apa ilat dia? Nak habaq kata taubat ini pun tidak memberi makna apa kalau kita tidak mempunyai mahabbah. Itu alasan dia. Ya, kalau kita tidak ada mahabbah, berarti taubat itu tidak bermakna lah. Dia nak bagi tahu kita macam tu. Ilat tu, alasan dia tu. Contohnya orang taubat, astagfirullahalazim, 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 istighfar banyak. Tapi dalam masa yang sama dia tak ada perasaan pun terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu. Jadi kita tengok konsep Imam Ghazali ni dia lebih kepada reverse psychology. Dia punya pendekatan dia. Kan? Tidak wujud sifat ini, tadi sifat induk dia yang ni. Kemudian muncul sifat taubat. Kemudian katanya taubat itu tidak sempurna melainkan dengan mahabbah. Nah, nanti mahabbah itu tidak sempurna melainkan dengan apa di sini. Seolah-olahnya begitu. Cuba perhatikan. Selepas mahabbah apa dia? Perhatikan. Ini muka surat 37, pengajaran tentang bagaimana cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul. Sebab itu pendekatan-pendekatan ini kita perlu faham ya, supaya kita tak keliru. Sebab datang ulama lain, dia akan hujah dia macam lain. Kerinduan, dia belajar tentang kerinduan. Ishq sebahagian daripada mahabbah. Ya, keasyikan, kerinduan, kan, irfan, berarti macam-macam lagi. Jadi itu semua bahagian daripada mahabbah. Jadi dia akan mengajar kita tentang mahabbah. Selepas mahabbah, dia akan belajar kita tentang melupakan Allah sebagainya. Okey. Jadi kesimpulannya, nak beritahu kita, pendekatan Imam Ghazali ini, dia nak kata yang ni penting, yang ni besar. Ya. Yang ni seolah-olah benih dia. Daripada benih ni menumbuhkan pokok ni. Seolah-olahnya begitu. Pokok ini tidak sempurna tanpa, boleh tak kita sebut baja kah? Kiasan ya. Tanpa baja ni, semua. Seolah-olahnya begitu. Macam mana?
Aha. Ha. Okey. Aha. Iya. Nak berlawan dia macam mana? Macam mana bentuk perlawanan? Aha. Aha. Di situlah alasan yang kita dah bagi, kita dah sebut awal itu hari. Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan seperti takut kepada hantu. Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia menggabungkan khauf dengan raja. Kita dah sebut dah itu kan? Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni dia gabungkan khauf, di sini khauf, dan yang menggabungkan dia itu raja. Sebab itu lepas mahabbah nanti, saya tak silap saya raja. Selepas habis isu mahabbah, ya kan? Habis isu tentang mahabbah, tentang mahabbah ni dia ada dua kot kalau tengok di situ. Dia ada ishq, kerinduan dengan apa lagi tak tahu situ? Syuhud. Syukur. Lepas mahabbah syukur. Dia letakkan syukur. Tak apalah mana-mana pun lah. Tapi dia ada alasan dia lah. Imam Ghazali dia mempunyai alasan dia tersendiri. Dan alasan itulah nanti kita akan lihat kepada pencerahan-pencerahan dia. Tapi kita sebut tadi, menurut Imam Ghazali, taubat ini seperti sepohon pokok. Macam seolah-olah macam tu. Khauf inilah dia punya akar, dia punya benih dia yang menumbuhkan akar. Seolah-olahnya begitu. Dan yang lain ini nantinya menyuburkan taubat. Itu alasannya, ilat. Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi kalau ada kontradiksi, kita tengok nanti apa faktor yang menyebabkan kontradiksi itu. Sebab itulah kita sebut tadi dia tak kategorikan sebagai sifat. Kan? Boleh saja kita sebut khauf ini adalah motivasi. Kan? Khauf ini sebagai motivasi, mungkin motivasi kepada tercetusnya yang lain. Mungkin begitu. Kan? Cuma kita tak mendahului musannif kitab dalam istilah-istilah yang dia tak letak. Kan? Kita lebih kepada pemahaman, sebab dasar kita, saya lebih berpegang dengan susunan 1 sampai 9 ke 10 gitu. Saya lebih pegang macam tu. Kan? Ini adalah apa kita panggil? Kita panggil kajian kitab lah. Kan? Ini adalah kajian kitab yang menunjukkan ini Ghazali, ini Imam Ghazali begini. Nanti mungkin kita baca Ibnu Athaillah Iskandari begini. Jadi semua itu, walaupun dalam bentuk yang berbeza, huraian yang berbeza, penjelasan yang berbeza, tapi tetap benda yang sama saja semuanya. Begitu. Jadi kita nak memahami bahawa ini adalah dasar ahli sunnah wal jamaah. Tak lari langsung. Kan? Macam tu. Boleh clear kan? Jadi kita akan ada macam banyak pandangan. Jadi Imam Ghazali macam ni, nanti Ibnu Athaillah macam ni, Junaid Baghdadi macam ni, misalnya. Kurang-kurangnya kita ada 4-5 pandangan pun jadilah untuk kita berpegang. Begitu. Tidaklah bermakna kita berpegang dengan satu pandangan semata-mata dan kita taksub kepada pandangan tu. Begitulah maksudnya. Okey. Jadi sebab tu istilah-istilah ni sangat pentinglah untuk kita tengok, kita perhati kan. Takut kita tersalah istilah. Okey, lain ada soalan. Itu clear Majid dah? Okey, lain ada soalan kah? Mana-mana yang tak faham? Ada marking? Ada baca kah? Jangan tanya syair. Syair ni Walid memang tak erti. Kalau Walid bersyair sekejap lagi, rebah pengsan habis semua. Apa Mizi? Muka surat berapa? 35 baca. Hmm. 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 Hmm.
keakraban. Jadi kau tidak faham. Nah, itu istilah-istilah majaz. Istilah-istilah kiasan dan berdiri berdasarkan kepada sastra Arab, ya. Bukan sastra Melayu. Ini sastra Arab. Jadi terkait dengan Imam Asy-Syibli. Asy-Syibli di sini adalah seorang imam, ya. Seorang imam, seorang ahli hadis dalam ahli sunnah wal jamaah. Ya, beliau dikenali dengan Al-Imam Asy-Syibli rahimahullahu taala. Nah, jadi ini perkataan yang dilontarkan oleh Imam Asy-Syibli rahimahullahu taala, katanya ahli mahabbah. Maksud ahli mahabbah adalah orang-orang yang bercinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti meneguk secawan anggur kecintaan. Nah, maksudnya mabuk, Bang. Nah, maksudnya mabuk. Orang-orang yang bercinta dengan Allah Subhanahu wa taala, nah nantinya ada kemabukannya tersendiri. Nah, mabuk ini jangan diterjemahkan seperti mabuk todi, ya. Ini bukan cerita mabuk todi, ya. Jadi kemabukan di situ ada kadang-kadang tidak diterjemahkan dengan mabuk, diterjemahkan dengan keasyikan, ya. Nah, jadi orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala seperti meminum anggur yang mengasyikkan. Nah, begitu. Maka bumi dan negeri menjadi sempit bagi mereka. Maksudnya bumi dan negeri itu merujuk kepada keadaan, ya. Merujuk kepada keadaan. Mau cerita apa? Kita ada dua istilah, hal dan perkara, begitu kan? Nah, hal dan perkara itu menjadi sempit bagi mereka. Apa maksud menjadi sempit? Menjadi sempit di situ artinya tidak penting. Nah, orang mabuk, mana dia pentingkan apa? Makan pun dia tidak penting, tahu tak? Orang mabuk syabu, dia sanggup tidak makan 3 hari, janji dia dapat syabu. Betul kan? Betul kah? Nah, aku mana tahu, aku tidak pernah. Orang mabuk ketom. Nah, dia sanggup tidak makan pun tidak apa, janji dia dapat ketom. Begitulah orang yang mabuk arak. Dia tidak makan pun dia tidak apa, janji dia dapat arak. Faham tak? Nah, begitu, Pak. Orang yang mabuk. Jadi kiasan, majaz kepada mabuk, yang kita tidak suka guna istilah mabuk, kita guna istilah asyik, gitu kan? Nah, majaz orang yang keasyikan, bumi dan negeri menjadi sempit bagi mereka. Betul, Pak. Ya, kau tengok saja orang yang menagih-menagih itu, penagih-penagih yang kita jumpa di sini-sini itu, kau tengok saja, mukanya satu macam saja kan, jalan, tidur di pokok kelapa sawit, tidur di dalam hutan, sempit saja, betul kan? Nah, keadaan mereka itu. Maka mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Nah, orang yang mencintai Allah, ahli mahabbah itu mereka sebenarnya mengenali Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya, karena itulah mereka asyik dengan Allah. Ya. Nah, sampai-sampai keasyikan itu keluar dari mulut mereka perkataan-perkataan yang pelik-pelik. Kan? Nah, antaranya apa yang berlaku kepada Al-Hallaj menurut para mutasawwifin. Nah, itu kerana dia terlalu asyik, Pak. Allah berada di dalam jubahku, katanya. Ya kan? Nah, itu sesuatu yang tidak pelik pada orang-orang kerohanian, begitu kan? Nah, sama saja orang yang asyik di dalam zikir. Nah, zikir nanti dia keasyikan, bahawa dia tidak sedar bahawa zikirnya itu jumlahnya beribu-ribu sudah. Nah, dia rasa sekejap saja 10.000 sudah, 15.000 sudah. Itu keasyikan. Okey. Kenapa? Kerana mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Nah, kenapa mereka terjadinya begitu kepada mereka? Sebab mereka adalah orang yang mengenali Allah. Mengenali, istilah Arabnya ma'rifah, kan? Nah, mereka adalah orang yang ma'rifah kepada Allah dengan sebenar-benar. Mereka tersesat dalam keagungannya. Tersesat, itu majaz juga, Pak. Bukan tersesat dengan makna yang kita pakai tersesat syirik, bukan. Tersesat di situ dengan makna ta'ajjub, ya.
ta'ajub dalam keagungannya. Mereka tersesat dalam keagungannya, keagungannya ai keagungan Allah Subhanahu wa taala. Berarti ta'ajub. Ya. Sangat ta'ajub. Ada banyak perkara yang jika Allah Subhanahu wa taala buka kepada kita, kita akan ta'ajub. Ya. Bersungguh-sungguh dengan Allah, nanti Allah buka. Allah tunjukkan sesuai dengan keilmuan kita. Nah, banyak perkara yang sangat ta'ajub. Nah, Walid mau cerita dengan kamu orang pun susah mau cerita. Ya, tapi boleh cakap begini saja. Apabila Allah membukakan kepada kita, nah kita akan menyaksikan dengan ta'ajub ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Mereka kebingungan dalam kekuasaannya, kebingungan. Kebingungan itu dengan makna mudahnya adalah terpegun. Ya. Mereka kebingungan dalam kekuasaannya, terpegun, tertegun kah? Terpegun kah? Terpegun kan? Nah, terpegun. Nah, tengok saja Masya Allah, hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Mereka meneguk secawan anggur kecintaannya. Ini balik lagi, asyik lagi. Ya. Balik dengan makna asyik. Ya. Mereka tenggelam dalam lautan keakrabannya. Mereka tenggelam dalam lautan keakraban, artinya tenggelam dalam kehampiran, kedekatan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Oh, payah mau sastra-sastra ini. Walid ini orang sains, Pak. Bukan orang sastra. Okey. Mereka tenggelam dalam lautan keakraban. Nah, dalam Futhul Ghaib juga kita banyak jumpa istilah-istilah begitu kan, tenggelam dalam lautan begitu begini. Nah, itu majaz semuanya. Mereka tenggelam dalam lautan keakraban. Akraban berarti dekat, sangat dekat. Nah, itu kan hampir, sangat hampir. Yang kita maknakan secara dasar Allah terima diri kita. Nah, berarti semakin dekat kita dengan Allah SWT. Semakin dekat dengan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, itu dasar kita. Okey. Mereka bersenang-senang dalam munajat kepadanya. Bersenang-senang dengan makna seronok, indah. Ya, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seronok berzikir, seronok bermunajat, seronok berdoa, seronok menyebut-jebut nama Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu bah. Ya. Nah, siapa mereka itu? Nah, mereka itu adalah orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala atau ahlil mahabbah. Nah, pada dasarnya perkataan Imam Asy-Syibli ini untuk menggambarkan keadaan ahlil mahabbah. Dah itu. Ya. Nah, orang-orang yang bercinta, jatuh cinta dengan Allah SWT, begitu keadaan. Yang kita baca banyak sudah. Ya, mereka nantinya sampai-sampai pengsan. Antaranya adalah Sufyan Ats-Tsauri. Nah, pernah ketika dizikirkan, berzikir la ilaha illallah sampai pengsan dia. Nah, ketika bangun daripada pengsan dia seperti kebingungan. Nah, bertanya orang kepadanya, kenapa? Dia bilang, aku diperlihatkan oleh Allah SWT sesuatu yang sangat menakjubkan. Aku tidak dapat menceritakan kepada kamu apa yang kulihat. Nah, demikian. Ya. Okey. Jadi kita, nah kalau kita zikir saja pun kelang kabut saja kan. Nah, itu contoh. Ya. Zikir 500 pun kita susah mau buat. Buatkah kau Mizi? Zikir 500 itu kau buatkah? Hah? Kadang buat, kadang tidak. Nah, itu 500 saja. Kan? Nah, berarti kau tidak dapat bersenang-senang dengan Allah Subhanahu wa taala kan? Nah, kau nanti bersenang-senang dengan yang lain-lain kan? Nah, jadi kau sendiri tahu. Nah, kita sendiri tahu. Ya. Okey. Lain ada lagi? Apa? Ada pertanyaan di sana, di ujung sana. Kalau demikian keadaan unta yang meninggalkan keinginannya dan memikul beban berat kerana kekasihnya, dapatkah anda meninggalkan syahwat yang diharamkan kerana Allah Subhanahu wa taala? Nah, ini pertanyaan yang sangat wajar ditujukan kepada kita, diri kita masing-masing. Ya. Dapatkah anda meninggalkan syahwat yang diharamkan kerana Allah Subhanahu wa taala?
Dapatkah anda meninggalkan makan dan minum kerana Allah Subhanahu wa taala? Masya-Allah. Walid pun beberapa hari lepas tinggal puasa, apa? Padahal puasa pada bulan-bulan yang sangat barakah. Ya. Baru puasa kemarin dengan hari ini. Seminggu juga aku tinggal puasa. Nah, esok kita puasa ramai-ramai. Boleh kan? Nah, alhamdulillah. Nah, siapa kalau ramai yang puasa esok, aku mau kasih makan apa buka puasa. Grand sikit. Ha? Ya, grand. Ubi kayu itu sangat grand sudah bagi Walid. Tahu kah? Ha? Itu ubi kayu grand bah, kau tidak tahu kah? Kau ni. Okey. Apa lagi soalannya? Dapatkah anda memikul di atas bahu anda beban berat kerana Allah? Nah, ini pertanyaan yang perlu dilontarkan kepada kita. Ya. Jika anda tidak mengerjakan sedikit pun kebaikan daripada yang disebutkan, pengakuan anda hanyalah kata-kata tidak bermakna, yang tidak bermanfaat bagi kepentingan dunia dan akhirat. Di sisi makhluk dan di sisi pencipta. Nah, bahkan di sisi makhluk pun tidak ada manfaat. Di sisi pencipta juga kita tidak ada manfaat. Masya Allah. Ya. Nah, mudah-mudahan kita termotivasi ya, dengan apa yang kita bacakan pada malam ini tentang mahabbah. Ya. Soal kaitan dan sebagainya nanti kita cari. Ada banyak hujah-hujah yang kita boleh kutip nantinya insya-Allah. Ya. Faham kah? Nah, Walid tidak melihat kamu orang bertanya lagi, Pak. Walid sekarang ni apa? Guna kaedah saja-saja cakap dulu. Nanti Walid akan guna kaedah yang Walid sebut juga. Walid baca saja. Terus tanpa henti. Melainkan kamu orang ada pertanyaan dan tanya. Macam itu. Ha? Walid teragak-agak saja. Bolehkah kamu orang ini pergi begitu? Cara begitu? Nah, boleh atau tidak boleh? Nah, kita perlu coba. Betul kan? Kalau tidak kita membuat kajian kitab macam mana? Kajian kitab itu bukan satu kitab, mungkin 4, mungkin 3, mungkin 5. Okey, jadi nanti baca, kalau kita habis satu tajuk kita habis, nah alhamdulillah. Nanti baca muka surat 37, taat serta cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Ha? Betul kah? Ya, betul, Pak. Ini kitab disusun secara baru ya. Kalau kitab lama dia tak ada susunan, tak ada topik-topik macam ini. Dia terus saja satu kitab. Ha? Walid cari-cari kitab lama yang jawi yang Walid belajar ini, kitab ini. Tak jumpa di mana, kotak mana pun tidak tahu. Okey, lain? Tiada sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Nah, minggu depan kita start 2 kitab ya. Boleh tengah cek.